Já vou lá em uma mesa. Cuidem-nos de novo e bem-vindo a gostar e dá-lhe... Está a vir bem. Está a se cuidar a noite para outro pita só. Dina? Minha mamãe me nato colher a chocolate. Ninguém pita minha voz a ver assim, vai-te a Не вой, брю, пандади. Сыда, пасхарат. А кстати, туфтангет продужа. А и на кофе на друзей на обчего дома. Хазы так, молодец, молодец. Тойдам, тойдам, пасхарусам. Неге сіз деген сеграмай, сізде буксын ксия ауа жоп көр. Нұржан, құрбысы. Сіздеңізді, қызыңызда аманатыңыз білдіріп алыңыз. Thank you.